Hujan deras disertai angin kencang yang menerjang sejumlah wilayah di Purwakarta mengakibatkan sebuah sekolah dan puluhan rumah rusak serta menumbangkan puluhan pohon. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun rusaknya sejumlah ruang kelas menyebabkan proses belajar mengajar ratusan siswa yang akan menghadapi ujian menjadi terganggu. Sebuah pohon beringin ini tumbang dan menimpa bangunan kelas di SMP Negeri 7 Purwakarta Kamis sore. Pohon yang diperkirakan sudah berumur puluhan tahun dan diameter lebih dari 1 meter itu menimpa 4 ruang kelas dan 1 ruang perpustakaan. Beruntung saat pohon tumbang tidak ada aktivitas belajar mengajar di dalam ruangan sehingga tidak menimbulkan korban jiwa. Namun rusaknya ruang kelas menyebabkan proses belajar mengajar ratusan siswa menjadi terganggu. Apalagi pada pekan depan akan digelar ujian sekolah dan pada akhir bulan April akan digelar ujian nasional. Pihak sekolah berharap agar proses perbaikan ruangan segera dilakukan. Awalnya hujan gede, ada angin. Pertamanya yang nomor 1 tong sampah, terus yang keduanya poster, terus yang ketiganya ranting kecil jatuh. Terus beberapa menit kemudian tanahnya ke atas, terus langsung jatuh ke bawah semuanya. Jadi ruang belajar 4 rusak berat dengan ruang pustakaan dan juga ruang DJ ya. Selain merusak bangunan sekolah, hujan deras dan angin kencang juga merusak puluhan rumah warga di sejumlah titik di Purwakarta. Puluhan pohon di Jalan Raya Purwakarta juga tumbang dan menutup jalan sehingga membuat arus lalu lintas di sejumlah titik mengalami kemacetan. Dian Firmansyah, Kabupaten Purwakarta.